بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جمعنا في روضة من رياض الجنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله ولا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد أبي الزهراء فاطمة وعلى آله وأصحابه وذريته وأتباعه إلى يوم القيامة. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah wa syukrulillah, kita panjatkan kehadirat Allah yang telah mengumpulkan kita di tempat ini, di tempat yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raudatun min riyadil jannah, satu taman dari taman-taman surga. Kita berharap dan memohon kepada Allah agar selalu dikumpulkan dalam kebaikan dan takwa sampai akhir hayat kita. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat dan pengikut beliau sampai hari kiamat nanti. Para muhibbin rahimakumullah, al-hikmatu tsalitsah minal hikamil athaiyah. Qala al-Imam Ahmad ibnu Athaillah As-Sakandari rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Hikmah yang ketiga daripada Al-Hikam Al-Athaiyah. Berkata Al-Imam Ahmad bin Athaillah rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih, sawabiqul himam la takhriqu aswaral aqdar. Sawabiqul himam la takhriqu aswaral aqdar. Artinya, keinginan-keinginan yang cepat, himmah-himmah yang kencang tidak akan bisa menembus pagar takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimanapun keinginan kita, kuat dan kencangnya itu keinginan kita, kada akan bisa merubik atau menembus pagar-pagar takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah. Sawabiqul himam itu bisa dimaksudkan dengan quwwatul azimah. Artinya kekuatan cita-cita. Nah, kekuatan keinginan yang ada di dalam hati kita. Kita ada mempunyai cita-cita, ada mempunyai keinginan. Keinginan kita itu ada lemah, ada kuat. Kalaunya lemah keinginan kita, habis hanya sampai keinginan itu. Kada tapi handak jua. Handak-handak ai, cuma kada tapi handak. Nah, tu ngarannya keinginannya lemah. Nah, keinginan yang kuat disebut dengan quwwatul azimah. Keinginan yang kuat. Keinginan yang kuat dalam diri kita itu menimbulkan beberapa perkara. Satu, al-kasbu, usaha. Nah, kita kapingin banar, handak banar lawan sesuatu. Handak banar kita jadi urang sugih. Handak banar jadi urang alim. Handak banar jadi urang salih. Lalu Dari keinginan kehendak yang kuat itu timbullah usaha. Nah, timbul usaha. Bagi nang handak sugih, lalu inya bahimat, bausaha mencari rezeki. Bagi nang keinginan kuat handak jadi urang alim, bausaha bahimat mangaji ka situ kamari, memperbanyak ilmu. Bagi orang nang punya keinginan kuat handak jadi orang salih, macam-macam amalan diamalakannya. Quran, tahajud, salawat, macam-macam supaya jadi orang salih. Nah, itu ngarannya adalah usaha yang timbul dari keinginan yang kuat. Yang kedua, keinginan yang kuat di dalam diri kita itu bisa menimbulkan jua doa. Nah, doa. Ini keinginan ini luar biasa di dalam hati, menggebu-gebu. Akhirnya berdoa lawan Tuhan, "Ya Allah, hamba handak jadi kaini nah, hamba handak jadi urang ini nah, hamba handak jadi itu nah." Kanapa maka berdoa nitu inya? Karena kada tahan lagi menyandang keinginan di dalam dadanya. Kada tahan lagi menyandang sampai teminta lawan Allah. Lalu inya berdoa. Nah, yang ketiga, dari keinginan yang kuat itu timbul sesuatu yang disebut ngarannya tawajjuh. Nah, tawajjuh. Tawajjuh ini apabila dari orang salih ngarannya karamat, bila dari orang fasik ngarannya istidraj. Orang bahari batu, nah, ini batu. Cuma karena keinginan nang kuat di dalam hatinya, batu itu ditawajjuhkannya menjadi amas, jadi amas batu nitu. Jadi amas. Duit, daun. Daun tu diambilnya. Keinginannya nang kuat dalam hati supaya daun ini jadi duit, lalu tawajjuhnya luar biasa kepada itu, daun dibuka jadi duit. Nah, amun ini orang salih ngarannya karamat, orang wali ini. Amun itu orang-orang fasik ngarannya istidraj, lanjuran. Orang dahulu maambil handayang, nah, handayang batang pohon nyiur. Lalu ditawajjuhnya jadi buhaya. Jadi buhaya. Kanapa bisa jadi buhaya? Maka handayang nyiur. Karena nang ini orang punya keinginan kuat di dalam hatinya supaya jadi buhaya, lalu timbul tawajjuh yang kuat, nah, jadi buhaya. Nah, jadi tiga macam itu usaha tadi, doa atau tawajjuh itu, itu berasal dari kekuatan cita-cita di dalam hati kita. Nah, kekuatan cita-cita di dalam hati kita yang menimbulkan usaha atau menimbulkan doa atau menimbulkan tawajjuh tadi, la yahsulu kullun minha idza aradal aqdar, semuanya itu kada akan berhasil apabila berlawanan dengan takdir Allah. Bila mana berlawanan dengan takdir Allah. Cita-citanya kuat, handak jadi orang sugih. Lalu inya bausaha, macam-macam buka usaha. Kalau takdirnya orang ini jadi miskin, usahanya selalu gagal. Kaya apa haja kuatnya keinginan kita, kaya apa haja usaha kita itu banyaknya, kada akan bisa menembus pagar takdir Allah. Kalau sudah kita ditakdirakan jadi orang miskin, kada kawa. Usaha napa haja dijalanakan, kada mau cucuk, kada mau berhasil. Siang malam buka usaha, macam-macam cabang usaha. Nya kahandakan jadi urang sugih, kada kawa. Kalau kada didukung, diperintah, disesuaikan dengan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu salah satu maksud tadi, sawabiqul himam la takhriqu aswaral aqdar. Doa, cita-cita nang kuat di dalam hati, akhirnya berdoa. Saling panjangan doa, tatangis-tangis berdoa. Tapi kalau takdir kada mendukung, doa kada akan jadi apa-apa. Doa kada akan diterima. Doa kada akan berhasil apabila berlawanan dengan takdir Allah. Kita ditakdirakan sakit. Samalaman kita berdoa supaya sihat, kada mau kabul doa karena takdir sudah berdahulu. Belum kita berdoa sudah ada takdir kita sakit. Jadi doa kita kaya apapun hibatnya, walaupun doa dari nabi, doa dari wali, ismul a'zam, macam-macam dibaca, kada mau berhasil kalau itu sudah bertentangan dengan takdir Allah. Bagaimanapun hibatnya, kencangnya, kada akan bisa menembus pagar takdir Allah Ta'ala itu. Nah, tawajuh kaya itu jua. Tawajuh. Kaya apapun orang mentawajuhkan sesuatu, digiling-giling batu bajam-jam kada jadi amas jua. Padas tangan. Nah, kalau takdirnya kadada. Nah, kalau nang takdirnya memang jadi, babaik tajapai aja ditawajuhnya itu batu jadi amas. Jadi usaha, doa, tawajuh, la yahsulu kullun minha, tidaklah berhasil seluruhnya itu, idza aradal aqdar, bila bertentangan dengan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa usaha, doa, tawajuh tadi kada berhasil bila berlawanan dengan takdir? Li'annaha min jumlatil asbab. Karena itu usaha, doa, tawajuh itu termasuk bagian daripada asbab itu. Bagian dari sebab. Wal asbab la tu'atsir, asbab itu kada memberi bekas. Nah, asbab memang kada memberi bekas. Doa misal, kita berdoa kabul, pandirannya banar haja kabul tuh, kisahnya kabul. Padahal memang takdir Tuhan. Memang takdir Tuhan. Kalau asbab itu kada memberi bekas napa-napa. Doa kah, usaha kah, tawajuh kah, ngarannya gin sebab. Dan sebab itu kada memberi bekas. Pas berdoa aja kabul, kadanya doanya, takdir sudah berdahulu bertunggu. Takdir sudah berdahulu menunggui. Kalau kisahnya doa nang kabul, padahal kada. Doa itu bagian dari sebab. Wal asbab la tu'atsiru, sebab itu kada memberi bekas. Kalau sebab nitu kada memberi bekas, nangapa gunanya? Sebab tu kada memberi bekas, nangapa gunanya? Nah, dari satu sisi atau beberapa sisi, sebab itu bisa dicontohkan dengan khadam. Khadam. As-sabab khadamul aqdar. Sebab itu adalah merupakan pembantu takdir. Sebab itu pembantunya takdir. Nang ngaran pembantu napa kekuatannya ada? Pembantu musti batilambung, mun patuanannya kada maijinakan, kada kawa. Pembantu kada ada daya. Berangkat, berangkat. Bulik, bulik. Angkat ini, angkat. Turunakan ini, turun. Pembantu. Nah, as-sabab itu khadamul aqdar. Khadamnya takdir. Dan nang ngaran khadam ini diupah. Bila baik diganjar pahala, bila jahat diganjar dosa. Nah, jadi itulah adanya sebab ini hanya untuk menimbulkan ganjaran. Kalau mempengaruhi, sebab kadada sama sekali. Kadada mempengaruhi apa-apa. Cuma hanya maulah upah, maulah ganjaran. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Faman i'taqada annal asbab tu'atsir fahuwa kafir. Siapa yang mengiktikadkan dalam hatinya bahwa asbab itu memberi bekas, maka dia kafir. Mengiktikadkan di dalam hati artinya meyakini bahwa sebab itu memberi bekas, maka dia kafir. Imbah kudoaakannya lo gila aja. Kahati-hati inya kaya itu. Makana doaku lo gila. Kaya doa nitu menggilaakan inya. Sampai ke dalam hati inya meyakini bahwa gara-gara doa inya jadi gila. Nah, ini kafir. Karena menganggap doa itu memberi bekas. Padahal doa bagian daripada sebab. Wa man i'taqada annal asbab tu'atsiru biquwwatin ja'alaha Allah biha fahuwa fasik. Barang siapa yang mengiktikadkan di dalam hati bahwa sebab itu memberi bekas dengan kekuatan yang dijadikan Allah padanya, maka dia orang fasik. Ujarnya, sebab itu kada memberi bekas. Cuma di dalam sebab tu ada kekuatan nang diandak Allah, akhirnya memberi bekas. Nah, ini fasik. Contohnya lagi pisau. Pisau tu kada melukai jarnya. Tetapi karena di pisau itu ada kekuatan yang diletakkan Allah di situ, lalu pisau tu jadi melukai. Nah, ini orang fasik ngarannya. Kalau i'tikad seperti itu. Wa man i'taqada annal asbab la tu'atsiru wal mu'atsiru huwallahu wahdah, lakin mata wujidat wujidatil musabbabat, fahuwa jahil. Dan siapa yang mengiktikadkan bahwa sebab itu tidak memberi bekas, yang memberi bekas itu hanyalah Allah semata. Tetapi apabila ada sebab, maka ada musabab, maka itu orang namanya jahil. Itu orang ngarannya jahil. Ujarnya, sebab itu kada memberi bekas. Nang memberi bekas tu Allah wahdah, Allah semata. Tetapi jarnya bila ada sebab, ada musabab. Nah, ini orang jahil ngarannya. Api. Api itu kada membakar. Nang membakar tu jarnya adalah Allah. Kalau api itu kada memberi bekas. Nang memberi bekas tu Allah. Tetapi jadi bila tagatuk api pasti luyuh. Nah, itu orang jahil ngarannya. Ini orang jahil. Banyaknya orang nang dibakar api kada luyuh. Nabi Ibrahim contohnya. Kana api ha, dalam api, kada sing luyuhan, kadinginan lagi sidin. Nah, ini menunjukkan bahwa ada sebab belum tentu ada musabab. Wa man i'taqada annal asbab la tu'atsir wal mu'atsir huwallahu wahdah, wujudus sabab la yulazimu wujudal musabab, fahuwa muwahhid. Siapa yang mengiktikadkan di dalam hatinya bahwa sebab itu tidak memberi bekas, yang memberi bekas itu hanyalah Allah semata, adanya sebab belum tentu adanya musabab, maka itulah orang yang bertauhid sebenarnya. Itulah orang yang bertauhid sebenarnya. Nang memberi bekas itu adalah Allah. Sebab kada memberi bekas. Oleh karena itu, ada sebab belum tentu ada musabab. Tagatuk api belum tentu luyuh, tagatuk pisau belum tentu luka. Karena itu kada memberi bekas. Nang memberi bekas adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Jadi termasuk di antara sebab tadi adalah al-kasbu, usaha. Usaha itu sebab. Yang kedua, doa. Doa itu sebab. Yang ketiga, tawajjuh. Tawajjuh itu pun ngarannya sebab. Oleh karena itu, banyak usaha kita nang kada berhasil, banyak doa kita nang kada terwujud, banyak tawajjuh orang-orang nang gagal. Kanapa? Karena bertentangan, kada didukung oleh takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, di dalam masalah usaha tadi, manusia terbagi empat golongan dalam usaha. Yang pertama, may yarar rizqa minallahi ta'ala wa minal kasbi. Ada orang yang melihat atau meyakini rezeki itu dari Allah dan dari usaha. Inya meyakini rezeki itu dari Allah dan dari usahanya. Gabungan dua itu datanglah rezeki. Fahuwa musyrik, maka ini orang ngarannya musyrik, menyekutukan Allah. Bujur ai, razaki daripada Allah. Mun kada bausaha, mana datang duit? Nah, nitu orang musyrik nitu. Kada boleh diiktikadkan dalam hati. Tahu ai rajaki daripada Tuhan. Mun kada buka toko, mana datang duit? Ujar orang tuha rajin itu. Model menasihati anak kada tahu salah saurangnya. Nasihat nang salah. Anak dilajari syirik. May yara rizqa minallah ta'ala wa minal kasbi fahuwa musyrik. Yang kedua, may yara rizqa minallahi ta'ala wa la yadri ayu'tihi am la, fahuwa syakkun munafik. Orang yang melihat atau meyakini rezeki dari Allah, inya sudah tahu rezeki dari Allah, kada daripada nang lain. Rezeki dari Allah. Cuma inya kada tahu, aku ni diberi Tuhan kah kada kah? Bujur ai rajaki dari Allah, cuma aku ni adakah jatah kadada kah? Nah, ini orang munafik ngarannya. Yang ketiga, may yara rizqa minallah wa la yuaddi haqqah aw ya'sillah li ajlil kasbi fahuwa fasik. Orang yang mengiktikadkan bahwa rezeki itu semata-mata daripada Allah, tetapi dia kada menunaikan hak hartanya, atau dia maksiat kepada Allah karena menjalankan usahanya, fahuwa fasik, maka ini orang fasik ngarannya. Bujur ai hatinya bulat, rezeki dari Allah, bukan dari yang lain-lain. Tapi usahanya ramak rampu, haram iya jua, nang halal mau jua, usahanya badusta mau jua, jakat mamutung mau jua. Nah, ini orang fasik ngarannya. Yang keempat, may yara rizqa minallah wahdah wa akhraja haqqahu wa la ya'sillah li ajlil kasbi fahuwa mu'minun mukhlis. Orang yang mengiktikadkan bahwa rezeki dari Allah semata dan dia mengeluarkan haknya dan dia tidak maksiat kepada Allah karena usahanya, maka itulah orang mukmin yang mukhlis, yang murni ngarannya. Para muhibbin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, beliau mengkhabarkan tentang iman. An tu'mina billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir wa tu'mina bil qadari khairihi wa syarrih. Ujar Nabi, iman itu adalah kamu beriman dengan Allah. Allah mempunyai sifat 20 yang wajib, 20 yang mustahil, satu yang harus. Nang nyaman kaya itu haja. Yang kedua, beriman dengan malaikat. Malaikat itu makhluk Allah nang suci, nang diciptakan Allah, jumlahnya hanya Allah nang tahu berapa. Kita hanya wajib tahu 10. Wa kutubihi, wajib beriman dengan kitab-kitab Allah. Kitab nang diutus ke dunia banyak, cuma kita wajib tahu ampat. Wa rusulihi, dan rasul-rasul Allah. Kita wajib beriman, rasul Allah banyak, cuma kita nang wajib tahu 25 orang. Wal yaumil akhir, dan beriman dengan hari kiamat. Wa tu'mina bil qadar, dan engkau beriman dengan takdir. Khairihi wa syarrihi. Baik takdir itu takdir kebaikan atau takdir yang jahat. Kita wajib beriman bahwa semuanya itu adalah ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh para ulama dijelaskan bahwa kita beriman dengan takdir itu mengandung empat hal. Kita beriman dengan takdir Allah. Nah, beriman dengan takdir, percaya dengan takdir, itu terdiri dari empat hal. Yang pertama, yajibu alaika an tu'mina anna wuqu'al asya tabqan li ilmillahil azali biha. Wajib atas engkau bahwa engkau beriman bahwa terjadinya sesuatu itu sesuai dengan ilmu Allah yang azali. Apakah, napakah nang kejadian nih? Baik diri kita, baik urang lain, baik alam semesta, apapun kejadian ini, itu sesuai dengan apa yang diketahui Allah. Sesuai dengan apa yang diputuskan oleh Allah pada masa azali. Sedikit pun kadada sesuatu yang kada sepengetahuan Allah. Wajib engkau beriman bahwa terjadinya sesuatu itu sesuai dengan ilmunya Allah. Nah, yang kedua, yajibu alaika an tu'mina annahu ta'ala khalaqa af'alal ibad kullaha min khairin wa syarrin wa iman wa kufrin. Wajib atas engkau beriman bahwa Allah Ta'ala itulah yang menciptakan perbuatan hamba seluruhnya, baik jahat, iman, dan kafir. Iman, kafir, baik, jahat, itu semuanya adalah ciptaan Allah. Nah, kita wajib di dalam hati maitikadkan itu. Innallaha khalaqal khaira wasyarr. Allah menciptakan kebaikan dan kejahatan. Tuba liman khuliqa lil khair. Untung orang yang diciptakan Allah untuk kebaikan. Allah ada maulah surga. Allah ada maulah neraka. Kedua-duanya ulahan Tuhan. Allah menciptakan manusia. Ada nang diciptanya untuk menghuni surga, ada nang dicipta untuk menghuni neraka. Ujar Nabi, "Tuba liman khuliqa lil khair." Beruntung orang yang diciptakan untuk kebaikan. Sembahyang mudah, baibadat mudah, menuntut ilmu lancar, nang haram-haram mudah menjauhi. Ini tuba, beruntung orang seperti ini. Karena diciptakan Tuhan untuk kebaikan. Yang ketiga, yajibu alaika an tu'mina, wajib engkau beriman, anna ma qaddarahullah fi azalihi la budda min wuqu'ihi wa ma la yuqaddiruhu yastahilu wuqu'uhu. Wajib engkau beriman bahwa sesuatu yang ditakdirkan Allah itu pasti terjadi. Dan yang tidak ditakdirkan Allah mustahil terjadi. Itu nang ketiga, nang wajib kita percayai, kita i'tikadkan di dalam hati kita, bahwa apa yang ditakdirkan Allah tu pasti terjadi. Apa yang ditakdirkan Allah itu ampun kita. Apa yang ditakdirkan Allah itu jatah kita. Mau kada mau, pasti mendatangi kita. Mun kita kada handak mendatangi, inya datangi. Inya datangi. Ada orang fakir datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Diberi Nabi kurma. Nah, kurma, jar Nabi, ini ampun ikam. Kurma ni, jar Nabi. Jaka ikam kada datang, jar Nabi, kurmanya datangi ikam ke rumah. Jaka ikam, jar Nabi, kada datang ke sini, kurmanya nang datang ke rumah ikam. Karena ini ampun ikam, kurma ni. Sesuatu nang ditakdirkan Tuhan itu bukan ampun kita. Nangapa kah, nangapa kah nang bukan ampun kita, jatah kita, mustahil jadi milik kita. Mustahil jadi milik kita. Musti baambung kita handak minta, kada kawa. Amun itu kada ampun kita. Iya nang tadi, kita bausaha, kita badoa, amun nang diminta ni kada ampun kita, kaya apa? Paminta nang ampun kita, belum minta diberi Tuhan. Nang sulit ini kita minta nang kada ampun kita, lalu kada kabul doa nitu. Jadi wajib kita beriman, anna ma qaddarahullah fi azalihi, sesuatu yang Allah takdirkan pada azalnya, la budda min wuqu'ihi, tidak boleh tidak atau pasti terjadi, wa ma la yuqaddiruhu yastahilu wuqu'uhu, dan sesuatu yang tidak Allah takdirkan mustahil terjadi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menasihati kita, khususnya sidin menasihati orang-orang yang tamak, orang-orang yang di dalam hatinya menggebu-gebu, mengepung dunia. Ujar Nabi, "Ajmilu fit talab." Ujar Nabi, "Ajmilu fit talab," artinya apa? Elok-eloklah mencari rezeki itu. Baik-baik mencari rezeki itu. Kanapa sebabnya? Karena amun ampun ikam tu pasti taka ikam jua. Amun tu memang ampun ikam, taka ikam jua datangnya. Amunnya kada, kada betah dapat. Karena tu kada ampun ikam. Nah, jadi bacari bujur-bujur nang halal, aturan Allah kaini, aturan agama, turuti itu. Nah, turuti itu. Karena kalau itu memang ampun ikam, pasti sampai kepada engkau. Doa Sayyidina Ali karramallahu wajhah. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Ini doa yang sangat pendek tetapi mantap. Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Artinya apa, ya Allah? Palingkan hatiku. Jangan menulih artinya. Ya Allah, palingkan hatiku. Jangan menulih, jangan mahandaki, jangan maingini. Ma saraftahu anni, sesuatu nang mimang bukan jatahku. Jadi amun itu tu kadada jatah saurang, jangan ada handak hati ini. Nang ngalih ini handak pas kadada jatahnya lalu sakit hati. Nah, handak lawan itu bukan jatah kita. Nah, jadi Allahumma srif qalbi amma saraftahu anni. Ya Allah, palingkanlah hatiku dari sesuatu yang telah kamu palingkan dia daripadaku. Nah, yang keempat, kewajiban kita terhadap iman tadi, yajibu alaika ridha bima qaddarahullah wa muqabalatuhu bima huwa matlub. Wajib atas engkau ridha dengan yang ditakdirkan Allah dan membetulinya, menyikapinya dengan sesuatu yang dituntut. Karena kita setiap hari ini selalu dihujani oleh takdir. Kada henti-hentinya. Sedetik pun kada lepas daripada takdir. Dan takdir yang kita terima dari Allah ini kada lepas daripada empat macam. Yang pertama nikmat. Adalah kita nang lepas daripada nikmat hari-hari. Orang dalam penjara itu gin ada nikmatnya. Nikmat. Yang kedua, bala. Setiap hari kita pasti menerima bala. Yang ketiga, taat. Taat kepada Allah. Yang keempat, maksiat. Nah, ini takdir Allah yang selalu datang kepada kita. Kita ditakdirkan dapat nikmat, ditakdirkan dapat bala, ditakdirkan kawa melakukan taat, ditakdirkan melakukan maksiat. Nah, kita wajib ridha dan menyikapinya dengan sesuatu yang dituntut. Kita hari ini dapat nikmat dari Allah. Karena takdirnya demikian, kita wajib ridha. Membetulinya adalah syukur. Jadi setiap hari kita kada kawa kada bersyukur. Setiap hari kada kawa kada bersyukur. Karena itu yang dituntut Allah kepada kita, membetuli nikmat yang diterima. Takdir nikmat ini selalu ada kepada kita. Jadi syukur. Yang kedua bala. Bala itu selalu ada. Wajib kita ridha dengan bala itu dan menyikapinya bisabri alaih, dengan sabar atasnya. Nah, jadi sabar ini wajib jua setiap hari kita lakukan. Yang ketiga, taat. Kita melakukan taat, kita ridha ditakdirkan Allah melakukan taat. Dan kita wajib zikrul minnah. Kita wajib mengingat jasa Allah, nikmat Allah, pemberian Allah, pertolongan Allah kepada kita. Jadi kita berbuat taat itu nang kita ingat apa? Taufik Allah. Karena taufik Allah kita mampu berbuat taat ini. Nah, kita berbuat taat ada zikrul minnah, mengingat itu, ingat bahwa kita ini mampu berbuat taat ini karena ditolong Allah, dibantu Allah, diberi taufik oleh Allah. Yang keempat, maksiat. Nah, kita ditakdirkan hari ini maksiat, kita ridha dengan takdir itu. Ridha dengan takdir maksiat. Nah, menyikapinya dengan kembali dan tubat kepada Allah fauran bersegera. Nah, jadi empat hal itu termasuk dalam kandungan antu'mina, bahwa kamu beriman bil qadar, dengan takdir, khairihi wa syarrihi tadi. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Kalau kita beriman dengan takdir, iman kita dengan takdir ini asalkan bujur-bujur akan membuahkan banyak manfaat, membuahkan banyak buahnya. Oleh para ulama disebutkan samaratul iman bil qadar, buah iman dengan takdir itu pertama al-itminan, tenang. Tenang. Hidup tenang. Artinya kada gelisah, apalagi stres. Orang stres, orang kebanyakan pikiran tuh orang kada beriman dengan takdir. Samuan asa saurang maurusinya. Samuan asa saurang nang menanggungnya. Akhirnya stres. Padahal jaka inya beriman dengan qadar ini, beriman dengan takdir ini, hidupnya akan itminan, tenang. Yang kedua, at-tawakkul. Orang yang beriman dengan takdir, hidupnya penuh dengan tawakal kepada Allah. Yang ketiga, adamut taubikh li khalqillah. Kada mau mencela, kada mau meniwas lawan makhluk Allah. Anas bin Malik berkata, "Aku 10 tahun berkhadam dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." 10 tahun berkhadam. Kada pernah Nabi itu meniwas aku. "Kanapa ikam kaini? Maka aku suruh jangan." Nah, kada mau Nabi kaitu. Kada pernah Nabi berkata, "Kanapa ikam kaitu? Maka aku tangati." Nah. Kalau kita beriman dengan takdir, kadada istilah meniwas, menyalahkan makhluk Allah. Nah, nang keempat, buah kita iman dengan takdir adalah ighlaqu babis syaitan bi'in walau, mengunci, menutup pintu syaitan. Syaitan ni suka mewaswisi hati kita dengan jikalau, andai kata, umpama. Nah, itu pintu syaitan. Ikam pang jalan situ, jaka ikam jalan sana, apa lain tu kisahnya. Nah, ikam jalan sini, sini sunyi, banyak nang jahat. Makanya ikam kerampukan tu. Ikam jalan sini, jaka ikam jalan sebuting sana, nah kada apa-apa situ. Nah, itu jaka. Ini orang nang kada beriman dengan takdir. Kalau kita percaya dengan takdir, pintu itu tertutup. Nabi pun melarang, jar Nabi, jangan diucapakan lau-lau atau jikalau, jikalau itu. Karena itu membuka ruang bagi syaitan untuk masuk ke dalam hati kita. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Lau anna li ahadihim mithla Uhudin zahaban, fa anfaqahu ma qabilallahu minhu hatta yu'mina bil qadar." Jikalau bahwa bagi salah seorang mereka itu seperti gunung Uhud emas, bisi gunung Uhud tapi emas, disumbangkannya emas itu, Allah kada akan menerima sumbangannya itu sebelum dia beriman dengan takdir. Jadi beriman dengan takdir. Nah, kesimpulan daripada apa yang disampaikan oleh Imam Ahmad Ibnu Athaillah dalam hikmah yang ketiga ini, sawabiqul himam, bahwasanya himmah yang cepat atau kuatnya cita-cita seseorang, la takhriqu aswaral aqdar, tidak akan bisa merobek takdir. Bagaimanapun usaha kita, bagaimanapun doa kita, bagaimanapun tawajuh kita, kada akan bisa berhasil kalau itu bertentangan dengan takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bukan berarti beliau ini menghimbau kita untuk menjauhi sebab. Bukan berarti demikian. Tetapi yang ingin beliau tekankan adalah bahwa mengembalikan sesuatu itu kepada takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silahkan kita berusaha, silahkan kita berdoa, silahkan kita tawajuh. Tapi ujungnya kita mesti ingat bahwa semua itu adalah takdir daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, itu maksudnya. Nah, kemudian hikmah yang keempat. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما.